Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 4 tarík Marc 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Borma 10 lombor hórafot mazé duniyat zaiyóre óijje goi. Goto fóru ziyán asíl kenza tuille yíanor mazé duniyaiye deké fán, zará híinoré báfi sintiyoré duniyairé fúnai diyé, híin tará neelai diyé. Ek lomboror mazé Afganistán, dui lomboror mazé Iran, tin lomboror mazé Somalia, sair lomboror mazé Pakistán, einla einla zaite zaite no lomboror mazé Borma. Kiyót ocánti gorát mazé, perecán gorát mazé. Fóñt yían aró só, hondilla hoddúle 2000 ocánti hoilla gorédde, 2020 mazé 20 zon moijjé hoddé. 2021 mazé háñcco hotó zon moijjé. Ek edde, e dui gol edde eçé. 500 zon moijjé, háñccottán, da asé, 500 manúic dheñra óiye, duk faiyé, mamala yó 500-or uore óiye, gonar mamala. Militariye nuksan goijjé dé. Toh hé hísafor uore ICJ-r ziyán mosla asé, Rohingyare genocide goijjé dé híyanor mosla yían, hé fótottú sailé pakka. Ho lomborot koum hótom karwai gorár mazé ehón mani manúic mare dé, maincóre nuksan goré dé héçe 10 lombor, no lomborot zaiyóre foóñiccé goi. 2022-ot edde cúru óiye dé dui bát edde 21-or mazé 500 zonor uore manúic moijjé dé yían tarár hísabottú neelaiyóre daháiye. Militari maranor zoriya. Tóile hé hísafe da asé añárar ziyán acá gorí táikki yían mamala support furaiya. Há, añára faiyí. Support mane añára ain faiyí, kanun faiyí, ítarare, tarare genocide karar goríbo, mamala yían híntu ar bar time dibo, hoikká loi zaibo, Interpolot zaibo, ítarare tuaibó, dóribo, mamala furai giyé. Zeéñtte dóri fare, héeñtte óibo dé. Ek macor bútore dóri no fare, ek bosóror bútore dóri no fare. Kiyá? Aró security di raibó, étalla. Tóile añára zaibar bebestar hotá háli aiyó hoiyí, bebesta goró, dec faibar bebesta goró, kucíc goillé सफलता उन्हीं को मिलता है जिसने मेहनत किया। Sofólta ubaye fade, zibaye mehénnot gore. Agorce zodi añára mehénnot no gorí dé óile, tuai tuai háibolla mori zargói, feçai feçai háibolla mori zargói, zeçé eçé cántilla mori zargói, ze decót ze decór mazé añára cánti tuair, foriyar dainnó no siní, nizor dainnó no siní, házaró fuain asé, dec honnán ma bafe dahái no diyóre mori giyói dé. Te halotor mazé ódde óile añára foriyar dec sáriyo no farim, nizor decót talac gorí no farim. Ze boitte faro, kucíc goró, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró, yián fottí bar goi. Tóile yiánor fóti Min Aung Hlaing e azi ekkán bou zomin thunge, dase mosla ekkán tuli ainné, yiánor kini gorí ore fúno. Raciyar mamalare Urubba ola ókkole duniyar midiya zedún asé beggíne Raciyare, Raciyar de Yukrenor mamala ziyán asé Raciyare hóraf gore, hóraf de. Raciyare kosúr bonde. Raciyare zettó kosúr bonde, Raciya kosúr bonde óitalla. Tó Bormat mazé hodún eilla midiya ola nai, ítarattú dase hámaka. Ódode Bormar manúic asé de ínore hóraf hoikká hore dahár forotto. Te yíanor mazé dase tará kessú lekáleki goijjé de hídurot boumu zomin thungo hoódde. Raciyaye sailé duniyaire dóri rai farer, duniyaire kontrol gorí faredde, yíanor ekkán nomuna dahádde. Aññí sailé ekkán ekkán dec loi félai fari. Deri nolaibo tuáñrattú dec ekkán ekkán aññí loi félaite. Hían Raciyaye daháiye de, yían Boumu Zomin Thunge hoiyé de hotá. Mani Raciyaye sailé ekkán ekkán dec añára loi félai fari. Yukrein loi félai de dekó de none. Ekkán dec loite añárattú 5 din, 2 din, 10 din mara noforé. 2 dinor bútore loi félai fari. Toóu Yukreinore thaim didde, manúic zon cori zaibo golla thaim diyé de. Yían Boumu Zomin Thungor hotá. Híanottí hé decor mazé ziín manúic rifuzi or wagaira wagaira manúic mara dóra haça sira gorér, hítarar kiccú hotá lor midiya ókkole. Hóde yían yían buzáito saiyé de, Bormat sai kounsí zará asé, militari zará asé, hítara yó zodi saát dóile za, mani, hítara yó saát dóile ekkán ekkán state or mazé mariyóre ze mone hoó en gorí saf gorí félai fare. Añára saf nogorídde. Añára saát dóile saf gorí félai fari. Decóitta ókkol buzíbo falla, héndilla ekkán añára bafidde. Tóile en hoódde óile bakigán buzíso. Mogor noó de no. Ítarattú bái decót bonduk asé, ítarattú dhoóñr dhoóñr saman asé, ítara hodún awam uggúa karati zane de maincé, awam maincóre maitté, gura óile udda, karati zane de íba manúic gura óile udda, ene uggúa nozane de manúic íbare zodi marité, hé to kessú zana noforé, uggúa duwa be, ikká dikká añátthén lari zane de, híte udda óile udda, baki yó ítare mari fare, kiyá? Íte to kessú nosine. Guccá sáñte uggúa maitto saibó, engori dáhotte suar maribó. Íte engori uzu gorí mare de íba nosine. Ikká gorí mare de, dáhotte suar maribó de. Engori uzu gorí mari, er muk fari di dibe, ítattú elóm asé né nai? Uá ki ói, ítara no maredde yían sóiyi, golotor sáñte foredde 500, 500 di. Golotor sáñte foredde tarare maitto aile uggúa duwa mare, ín mani de ousa de de, bande de. Tarare maitto aile uggúa duwa mare, ín ousa bande de. Híin loiyóre decóitta ókkol fool ói zaibói goi, fet furani cúru ói zaibói goi, hoto dóilla ói zaibói goi. Toi óile ítarare dase ar akromon nogoríbo, uggúa héndilla isab. Kiyá? Hodún sáda sida maincé kún, lo, e somosto beci bedicá hotábattara, híin sáda sida manúic decór mazé ene normal soledde manúic, hítara híin dei nofaré. Lo, manúic hoóni, lo hoóni, kún hoóni, ín óilde militari ókkol, ar dase decór politician ókkol. Íne dei fare de, kiyá tará goré de. Te hétalla bóliyóre decór mazé ziíne niki ín gorér, politician ókkol ziín gorér, híinore militariye no maredde en hoódde. Sade beder gorédde ínore añára no maredde, sample diyé de. Toi Raciare hóraf der duniyaiye, yá Bormar gán furaiyére, duniyaiye uzuaiyó Raciare hóraf gorér. Raciar decór bútore manúic ókkole beci hórtal ókkol gorédde asé. Bormalla beci giyan, auzubillahi minash shaitanir rajim. Yukrenolla beci hórtal gorédde asé. Hórtal gorédde ítare kori 500-or uore manúic eddur dóri yó félaiye. Óite fare 15 bosór ziyól di, 15 bosór foijjonto kanun banai diba, ma 15 bosór ziyól foijjonto foribó de asé, en hoódde. Raciar manúic beci hórtal gorédde ói. Aró ítara hoitó saádde ki, hoóde iín, iín de asé, lal koum, de asé Ameriki ola ókkol, oinno decór midiya ola ókkol bodkaiyóre de asé, ítarare añár hélaf de asé, giya gorá diyé de, hórtal gorá diyé de, en hoódde. Mamela honnánte cúru óiye, hoikká zas óiye. Uite aiccé de Yukrenore maribálla, ítar bútore hórtal cúru ói giyé. Íba sail, íba kélai zana foré de, óri bouwó sailottú ibáre hóraf óiye de. Óriye saler, óriye saler de haré loi, fuaré loi, hoóde añár fua. Bouwé saler de haré loi, fuaré loi, hoóde añár beça. Añár beçaiye añár hotá fúnibo de. Uwé hoóde añár fuaiye añár hotá fúnibo de. Sail tarár íbar dóilla óibo. Baf de bela. Baát táki faribá de, duk gorí hamai aner. Hár, faileyó hár, no faileyó báttin bari dibolla de bafore manúic no táke. Besara ham gorí aiyére hene nune faní diba, beinna sori fitin zar gorí. Hoi no fari, íba baf neki? Toi yián hoito saidde ki, honti kela, honti itará Yukreinot geler gái. Uitará óre decór bútore ham gorí diyé, tulí diyé lei. Zibá uggúa tulí diyé yá hortal gorá, bas ibá beci hótara cis. Ibá zodi asté asté, itará manúic dóijje uá. Raciar sorkare de asé manúic dóijje. Zetti dóri dóri ziyól der, manúic dórer, wagaira wagaira gorer de, zetó gorer, eto beci uçer. Hortal gorá cúru ói giyé. Sotti zaga zaga bondor state or mazé. Ite eçe ekkánor mazé marile ki óibo? Ekkán kobza gorí félaiye doñr cóor, arekkánor mazé marile ki óibo? Fura uçe hortal cúru ói giyé. Kela. Kela. Baki raha, onora buziyóre muúmikká zo, foriyar dec sáro báiyain nizor decót talac goró. Talac goró. Yiáne sobse better. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.